usasazo ngqo lwendaba estudio 9 kwikomkhulu le-SABC yakulen Park nazo eziphambili. Ngimlande umama makafika umama afika athi umama hayi abantwana abasekho. Imali ke zehlabathi zibonakalise uzinzo njengoko abemi baseMelika bevota namhlanje kunyulo olujonge ngabomvu lihlabathi. Shoni lingena ndaba sondelani mawethu etye bangiteketeke imbizi yalentlwa yelali xa inje molweni ekhaya. Iimarike zehlabathi zibonwa njengezikwimeko ezinzileyo ndawonye nesalathisi sobume bezoqoqosho kwihlabathi njengoko abemi baseMelika bevota namhlanje. Lujonge ngabomvu lonyulo lichaze njengelwakhe lwabaluleka kwimbali umgqatso wedemokhrasi uKamala Harris. Abathatha inxaxheba baphambili kwimalike bajonge iziphumo zolunyulo phambi kokwenza izigqibo ezibalulekileyo zorhwebo. Dlali abaphambili kwimarike zehlabathi jikelele bathe khebevu bejonge ngawukhozi ukuba ingaba iziphumo zonyulo lukamongameli waseMelika zakuzala nkomonina. Unyulo oluchazwe ngabaninzi njengolungacaci ukuba luza kuphunyelelwa yeyiphi inkokheli okanye iqela. We've seen the US dollar starting to weaken because remember, people think that Trump's policies are inflationary in nature, and then that being the case, then it means the current interest rate cuts might not continue. So as a result, the US dollar might continue to firm up, but the opposite is expected to happen when Harris maybe has to win. Ngokwangoku imarike zikwimeko ezinzileyo kodwa kungatshintsha oko kungekudala kwezintsuku zizayo. Of interest is that if it could happen that there is a dispute or maybe there's a delay when it comes to the counting, then definitely we should expect a lot of volatility to continue. Ndabuzo iziphumo zonyulo lwaseMelika zibaluleke kakhulu kuqoqosho lwamazwe afana noMzantsi Afrika ongenisa imveliso eninzi ephuma ngaphandle eqine ngokweedola zaseMelika. We know we've got AGOA that still needs to be extended, but the biggest impact here is going to be the US dollar. And as a net importer, you want to see whether we are able not to import inflation into our economy, as we know that most of the things are priced in US dollars and the likes of oil, and we know that we're a net importer. Kusenjalo idola seMelika bihweba kumaqondo asezantsi xa kuthelekiswa neveki ezingaphambili. Okuna njengoko kusemfiliba ukuba yeyiphi inkokheli eza kuphumelela gathu phakathi kukaDonald Trump we-Republicans noKamala Harris we-Democrats. Ukanti ukuhlalutyo olunyulo lobongameli eMelika sikhwebe umhleli wendaba zamazwe ehlabathi apha e-SABC uSophie Mkwena. Masikwamkele ezindabeni Mamkwena. Khawutsho lubaluleke njani ulunyulo lobongameli eMelika kumbukelo sekhaya? Lubaluleke kakhulu njengoba uyazi ukuthi ilizwe leli laseMelika izwe elikhulu kakhulu. Uma ubheka umnotho na zonke izinto ezenzekalayo emhlabeni njengoba sazi ukuthi uma ubheka loladaba lase-Ukraine uyazi ukuthi iMelika ikhona kulelo daba baseka iUkraine. Enye into mawubheka lapha eMiddle East nakhona uthola ukuthi baseka iIsrael. Kodwa uma ubheka umnotho wezwe iMelika enye yamazwe amakhulu kakhulu. Ngicabanga ukuthi ime esimeni siwu number 3 njengolizwe elinothile kakhulu. Ngakho ke amazwe amaningi anobudlelwano nayo iMelika. Ngakho ke iMelika izwe elibaluleke kakhulu. Kubagqatswa bobabini uDonald Trump kunye noKamala Harris. Sesivile ANC ekhokhela urhulumente weGNU ithe ingasebenzisana noba ngophumelelayo. Kodwa ke ipolitiki leyo. Ngokubona kwakho phakathi kwaba bagqatswa ababini ngopho yena ukhathalele iAfrika mhlawumbe singathi umthetho weAGOA ukhuselekile kuye. Uma ubheka uKamala Harris singathi iAGOA isafe kuye ngoba uyazi ukuthi uze wavakashela izwe leli laseAfrika, wavakashela lapha eTanzania ngisho naseKenya. Kodwa uma ubheka uDonald Trump ngalesikhathi aphethe izwe laseMelika akazange avakashele izwe laseAfrika. Uyazi ube igqeka kakhulu izwe leli laseAfrika. Kodwa ke into
balulekile ukuthi uyazi ukuthi ama-Republicans noma mhlambe babheke kakhulu okwenzakala phakathi kwezwe labo, kodwa-ke uma banebudlelwano namanye amazwe bayazifeza izidingo zalawo mazwe ngokuthi mhlambe izivumelano zihlale zikhona. Uma ubheka isivumelano lesase PEPFAR esinceda kakhulu ku-HIV and AIDS, kwakuyi ama-Republicans uGeorge W. Bush owayenza leso sivumelano no waye umongameli weNingizimu Afrika uThabo Mbeki. Uma ubheka i-AGOA nayo yaqhubeka iza ama-Democrats eza ngale AGOA abazange bayimise, ngisho naye uDonald Trump noma kunamazwi amaningi ukuthi mhlambe kungenzeka ahoxe kulesivumelwano, kodwa uma ubheka ama-Republicans awakhulumi kakhulu, ayaqhubeka ngoku-implementa izivumelwano. Kodwa ama-Democrats abantu abaxoxa kamnandi, babe nobudlelwano obumnandi, kodwa uma ufanele ukuthi bafeze izivumelwano akufani nama-Republicans. Ngakho-ke uma ukhulumisana nomuntu ofana noThabo Mbeki uzakutshela ukuthi whether it's Republicans or Democrats, i-America kuzawuhlala kuyi-America. Kawutsho-ke mamkwena, unyulo lasemelika luphunyelelwa ngale nto kuthiwa i-popular support isininzi, kubalwa kanjani kanti? Into abayenzayo ukuthi kunezindawo ezibizwa ngokuthi ama-states. Lama-states uma wafake, yes, uma sebalethe amanamba wabo, kukhethwa-ke labo abazoya phakathi laphaya eParliament. Manje leso states kuyabhekwa ukuthi abantu abangaki banamavote amangaki. Uma ubheka kunento esibiza ngokuthi ama-swing states. Lezi ndawo ezibaluleke kakhulu ngoba kunamanamba amaningi kakhulu ayenza ukuthi ukhone ukuthi uphumelele ukhetho. Ngakho-ke indawo ezifana nabo Pennsylvania, indawo ezifana nabo Michigan zibaluleke kakhulu ngoba zingakunceda ukuthi uphumelele. Akufani naseNingizimu Afrika la silinda ukuthi i-commission ezimele yokhetho yenze ibale iphinde yenze isimemezelo sokhetho ukuthi ubani o mhlambe iphathi iphe namanamba amaningi. Ayisebenzi kanjalo ngoba ukhetha umongameli. Khawutsho-ke mamkwena, siyazi kusazawubalwa. Akhona mhlawumbe amathuba oba uTrump xa inongaphumeleli kwenzeka la mbhuda mawenzeke ngoJanuary 2021 xa ujongile? Umzwili ubekhuluma manje. Uyasho ukuthi kunezindawo angajabulanga la kukhethwe khona. Uyazi ukuthi abadala baqalile ukukhetha. Ngakho-ke inkulumo enye nenye ayenzile lesikhathi ekhankasa utshengise ukuthi kukhona izinto angazijabulelanga. Ngakho-ke asazi ukuthi kuzokwenzakalani. Uyazi-ke ukuthi kwayenzakalani ngalesikhathi uJoe Biden emhlulile uma kufanele aphume esihlalweni, aphume eWhite House. Ngakho-ke mhlawumbe kungenzeka ukuthi namanje kube nenkinga, kodwa-ke uma mhlawumbe kuye othathe ukhetho, angiboni uKamala Harris angayenza inkinga yokuthi mhlawumbe angaphumi adedele uDonald Trump. Namhlanje ngolwesibini, khawutsho-ke mamkwena, xa ujongile inkqubo yobalo zingagqitywa nini ukubalwa mhlawumbe? Kuthatha isikhathi kakhulu, kodwa-ke sinethemba lokuthi mhlambe kusasa uma sidla ukudla kwasekuseni, i-breakfast, sizobe sesine idea yokuthi lolu khetho luyapi, njengoba sisho sithi aluhambi njengokhetho laseNingizimu Afrika, kuya ngalezi zindawo. Sizobona ukuthi lezi ndawo ezinamavote amaningi uma sebabalile yiziphi, ubani ozitholile. Ngakho-ke uzobona ukuthi uma sokwenzaka loyo ongeke akhone ukuthola amanamba adingekayo ukuthi abe umholi wase-America uzoyenza inkulumo yokuthi hayi cha ngihluliwe-ke manje. Chochubeko Sophie. Ngiyabonga. Kokuma sithi tsi Evenly. Sihlabele mgama nendaba zethu. Inkulu baphathiswe libambele Gauteng ukidibone diya lehlabela ubongoza abantwana kuba bayeke ukuthenga izimuncumuncu kwizikhoxo zasekuhlaleni ngelithi zinobungozi. Udiya lehlabela utyelele usapho lwakwaXaba eKatlehong ekhatshwe ngumphathiswa wezezimali eGauteng uLebogang Mayile emva kokusweleka kwabantwana ababini ngolwesithathu nebebetye izimuncumuncu ekrokrelwa kuba bezinetyhefu nebebezithenge kwisikhoxo sasekuhlaleni.
nosemanzini ukhala uyayithulisa useyinhlungwini ezesabekayo uchazeli SABC ngokwenzeka ngaphambi kokuthi kudlule emhlabeni ingane zawo. Ngihambe ke ngiphume ngithi ngeke ngikhone ukubhekana nento enje ngingedwa. Ngicela ukulanda umama ngale next door nguye ozongipha usizo. Hayi maqeda ngimlande umama makafika umama afika athi umama hayi abantwana abasekho. Ngingabelieve masho njalo. Le ntombi endala esadidekile ithayazi ukuthi igxeke bani ngalokhu. Obambe njengondunankulu wesifundazwe eGauteng uKidiboni Diyale Tlhabela usenxuse abazali ukuthi baqhuquzele izingane zabo ukuthi ziyeke ukuthenga ama-snacks kulezi todlwana. We're encouraging parents at home to encourage kids not to really buy things that are not benefiting them health-wise. The Zimba chips, the snacks that are bought in spaza shops, really there's no health benefit to them. And we're encouraging our kids to really abscond from buying these snacks because really there's no health benefit, and more than anything we are losing them. Mbukeli weindaba ze-SABC njengoba ubona umndeni wakwaXaba uhleze emanzini isimo esibi kakhulu. Ugogo ke ubesichazela ke ngempilo abebeyiphila la ekhaya nangothando abenalo ngabazukulu bakhe. Isimo ke simanzonzo njengamanje ugogo ke uyabalisa ngalokho, kodwa uyasho ke ukuthi ke akakho umuntu afuna ukumgxeka ngalesigameko. Igama lami ke nguCalvin wakwaDludla, indabeni ze-SABC ngibika ngisegoli. Umphatsi wezekhaya uGqr Leon Schulbra uthi isebe lakhe lizimisele ukunyanzelisa ukuthotyelwa kwemithetho yeli. Uqhube wathi eli alizukubamkela nangaluphina uhlobo abophula umthetho kuquka nophomkelo olungekho emthethweni. Umphathiswa negqiza lakhe bebedla imbatho nekomiti yezekhaya ngomthetho osihlomelo ilwayo wembacu. Umthetho omtsha osayilwayo ujolise kuqinisekiseni ukuba imithetho yeli iyangqamelana nomgaqo-siseko xa ubhekisa kwimbacu eziye zibalekele kweli. Oku kuza nanjengoko umba wabemi bangaphandle abakweli lizwe kungekho semthethweni uye uthande ukutshisa ibunzi kwisininzi. The issue of murderer, people who kills people from other countries, where those countries still has death penalty laws, and they come to South Africa as a safe haven after murdering their people in their home countries. Where does this problem belong? Amalungu eParlamente akwavakalise inxalabo ngendleko ezithi zihambe nokubuyisela abemi bangaphandle kumazwe abo. Umphathiswa wesebe naye uyakungqina oku esongeza ngelithi eli maliqinise isandla ekunyanzeliseni imithetho yeli lizwe. I think we must be very careful on this issue of deportations with the message that we end up sending. Because I can tell you that if we think we've got a major problem right now in this space, that problem will be aggravated 1 million times over if we send a message that South Africa is not interested in upholding the rule of law. Elisebe lekwathi lo mthetho umtsha usayilwayo uza kuthiwa thaca phambi kweParlamente kwinyanga kaMarch kunyaka ozayo. Kusenjalo abanye abahlali bengingqi ezingakumda welini eZimbabwe baqinise amanyathelo okuqubisana lwaphulo umthetho lwenzeka kule ngingqi yomda. Bathintela into ezibiwayo zithunyelwe eZimbabwe ngokubambisana nabonyanzelisa umthetho. Ngokungqingqwa kuqotyiswana nongqevu abayanga ukuqatsela ababahlali baqine isibindi ngokuqala ulwaphulo umthetho oluthe gqolo ekucandweni komda oya eZimbabwe. Kunjalo nje nabakwantsasana baqinisa amaphulo wezobuntlola. Izithuthi ezininzi ezisoloko zibhaqwa amatyeli ngamatyeli zibe zibiwa eGauteng naKwaZulu-Natal. Kananjalo kwinyanga ezimbalwa ezidlulileyo uluntu lube lujijisana ngokumandla kulomda noqoqwediso nokubiwa kwemfuyo. Since the arriving of the MEC and the PC 4 months back, we launched the forum called the Business Forum Against Crime so that we can assist our community and farmers to reduce the high rate of crime.
Logama abasemagunyeni wezesipolisa eLimpopo bathi bathindele amakhulukhulu wemipu nezithuthi kulomda kwinyanga ezidlulileyo boyamanisa lenkqubela yalamachaba omthetho kwezinye zezinto nokungqobanisa inhloko kwawo rhoqo nababandakanyekayo abaquka amafama abakulawulo lwemida nabahlali. We have engaged in a series of meetings led by General Thembi Kgatebe with various stakeholders such as the South African National Defence Force, the Border Management Authority, the Traffic Police, Musina Local Municipality, Limpopo Provincial Government, Farmers Association, business community, councillors, traditional leaders, car trading companies to ensure the safety in the borderline stations. Ukanti ke abasemagunyeni olawulo lwemida baseza kuphefumla ngalomba. Iphulo lokubambisana phakathi karhulumente nabecandelo labucala liza kwakha ibhlorho kumlambo ingozi eDikidikini odibanisa ilali ezininzi zaseNtabangulu eMpuma Koloni. Xa kusina imvula zehlobo abantu bangena imigqomeni eqenqwayo okwela lo mlambo. Abantu bafikelele kwiinkonzo zikarhulumente bekunyanzeleka kuba banqumle lo mlambo, nto leyo ifaka ubomi babahlali baseDikidikini esicengeni. Xa kuswelekiwe bekunyanzeleka amadoda ukuba enze ileli ezokwazi ukuba ithwale umzimba iweze ngaphesheya komfula. Lokama amanye amadoda ebexwaya ibhokisi ukutyalwa kwemali elinganiselwa ku-51 miliyoni yamarandi yokwenza le bhlorho ithetha ukuba ngoku bazokwazi abantu ukuba bafikelele kwiinkonzo zikarhulumente. Abantu bebesoloko bengenayo ibridge, bewela ibridge besebenzisa idrum ezingakhuselekanga. Norhulumente engakwazi ukufikelela kubo kunye nenkonzo ekufanele into yoba makabe ubazisela zona. Ukufikelela kwiinkonzo zezempilo bekubanzima nangakumbi, ingakumbi koomama abazithweleyo namaxekokazi. Lokama abanye abahlali bengakwazi ukufikelela kwiinkonzo zikarhulumente ezifana namanzi, umbane kunye neendlela. Ngoku abahlali banethemba lokuba izinto azisayi kufana nakuqala. Ziva sonwabe kakhulu egameni labahlali uphawula ukuba ibholorho ebekudala ithenjiswa yaseDikidikini ngurhulumente ide yaphumelela. Inyaniso leyo umsisile nyani no contract, so abantu bachulumancile kokufika kwakhe. Urhulumente welizwe loMzantsi Afrika ukwathe bhazalala kwiindawo ezisezilalini nalapho kwakhiwa ibhlorho zentsimbi kumkhosi okhuselo walapha eMzantsi Afrika. Ndinkululeko Unyembezi weendaba ze-SABC eNtabangulu. Izali iziqhamo ingceli yasasazwa inkqubo i-cutting edge ebutsheni balonyaka malunga nokuxhatshazwa konogada. Bukela le nkqubo ngesithoba ngokuhlwa nje kweli jelo. Sifuna imali zethu, siyafuna imali siyifumene yabe siyikhalela ngoba kho kuyini but into swethu ukubuyela emsebenzini nathi yazi uma ungasebenzi imali oyithola iyaphela. Le-union yasikhuthaza ukuthi masihlale naye apho ihleli nathi nayo ezibambisisho ngoba ikhona la kodwa ukudla sikudlayo la akusibambi kahle abantu. We don't have enough food, enough funds, to take care of these workers. They should have accommodated them with all the requirements that are basic to a human being. Ezangomzo singesiZulu makube chusibele. Mawahlangana amafulivu micamako basembo njivumeleni njengnonkanyezi dinirhabulise kuqikelelo lwemozulu yangokuhlwa nje xa sijonga ke imvula nemoya mbukeli kuyaphawula ke into baliserholele ngamafupha ko-Upington kanti ke kuchaphaza wemvula esingathi simlindele phaa kwindawo ezikumazantsi kontshona koloni ekhatshwa ke kukhithika esingathi sikulindele kwakhona ngokuhlwa kuqinele kuye ngasentla phaa koThekwini kanti ke mbukeli phaa koNdonga ziyaduma singathi kaloku silindele u-60% wemvula ngokuhlwa kanamhlanje ngomso liqhubeke ke mbukeli lenje njalo ke imvula ezixananazileyo phaa
Ndonga ziyaduma koPitoli Chunxembe napha koPolokwane koLimpopo kanti ke mbukeli kube nguchapha wemvula kwindawo ezipha komazweni uqhubeke enjenjalo ke engena phako ezenzweni qhinela napha koGqeberha kanti ke mbukeli ngomso uSouth African Weather Services khuphe isilumkiso ngokuhlwa uba kaloku singalindela mbukeli imvula engamandla eyothi kaloku iqanqeka nobomi pha kwindawo ezikompuma koloni qhubeke njenjalo ke mbukeli nomoya ozawuthi ubhudle kwindawo ezigudlunxweme pha komazweni neendudumo ke ezingamandla ezawuthi sizilindele pha koNdonga ziyaduma ngokuhlwa ke mbukeli kwenye ngomso sawuqaphela kananjalo into yokubana ngumlilo wamadlelo pha koMikeng aqhutywe mbukeli ngazo indudumo zamandla kwindawo eziphana koJohannesburg koPitoli napha koPolokwane kanti ke amaqondo obushushu aphantsi ngokuhlwa xa sawujonga kaloku pha koMpumalanga koMbombela nokombukeli lithande noko ukuthi lifudumale ngo-20 degrees phalabulwa 18 degrees kanti ke mbukeli xa sangena pha koRichards Bay khona ngu-17 singene kaloku nasezenzweni idutywa igqaphu location enqama kwentombo ePort John's ekwakhanya singayilibalanga iMount Fletcher enxotshana intabankulu kwela cala semagqwirheni khona mbukeli lithandela lathi ukubanda ngayo 8 degrees kanti ke pha eMonti ibe ngu-12 degrees emmangalisweni ke mbukeli lithande nakhona ukubanda pha koWorcester 9 degrees libandeka nobomi eSutherland ngaye u2 degrees kanti ke mbukeli sijonge amaqondo obushushu ngomso kuyaphawuleka mbukeli into yokubana xa sizawujonga amaqondo obushushu noko athande ukufudumala ke kwindawo ezininzi naphana ke mbukeli komthatha olithathayo ibe ngu-16 degrees kokomani nakhona ibe nguye u-15 degrees ndisatsho ndithi maziqhume inqawe emaxhekweni ichosi